Non, li tre interesan pou note ki sekter TIC a Moris inn kontigne gagn enn krwasans. Mem avek lasitiasion Covid le de dernie zane ki finn afekte nou, me sel sekter ki finn kontigne ena krwasans, se sekter TIC. Nou finn kontigne ogmante depi enn krwasans 4,9% e nou finn kontigne ogmante pou vinn 6,5% de krwasans. Donk, li enn tre bonn sign. E azordi, nou ena enn gran group, Orange Business Service, ki pe selebre so 15 an dexistans. Li anplway plis ki 1400 anplwaye. E donk, le sekter mem isi, li anplway preske 30 000 anplwaye. Donk, ena enn mank de mindev mem, parski laplipar bann zenn ki sorti liniversite, ki fer bann etid de IT, de teknolozi, zot fini et anplwaye par le sekter avan mem zot fini zot graduation. Donk, li enn tre bon sign. Alor, nou kontigne kom enn gouvernman met lanfaz, fasilit plizier bann aktivite pou sa bann antrepriz la, pou ki le sekter kontigne grandi, me osi nou akeyir plizier bann gran group vinn Moris e sirtou servi Moris kom enn hub pou kapav petet al dan Lafrik. Donk, se enn tre bonn soz. Kan nou get bann sif, nou get le ekosistem dizital mem a Moris, kouma li solid, sa se enn ankourazman pou plizier bann lorganizasion, bann antrepriz internasional inplemant zot Moris e nou kontign kree lanplwa dan le sekter, sirtou pou bann zenn dan lavenir. Misie le Minis, ou finn koz osi bann sif, koumadir 4,5 e 6,5 krwasans di sekter TIC. Eski ou kapav donn plis detay desi? Bon, krwasans parski kanmem, nou kapav dir Covid finn osi enn bon lefe, parski kan zot tou dimoun dan lakaz, nou servi teknolozi, nou servi linternet, nou servi nou infrastriktir TIC pou fer pli boukou travay. Work from home zordi finn vinn enn mezir kot plizier bann antrepriz zot servi sa. Lamwatie di mwa, bann anplwaye travay lakaz, work from home, lot lamwatie zot vinn travay. Sa osi ed sa bann anplwaye la pou ena enn balans sosial, parski zot lakaz, zot pe kapav res avek zot paran, me anmemtan travay. Donk, plizier sa bann inisiativ ki gouvernman finn pran lor rezilians, 99% nou ena enn konektivite internet dan Moris. Nou enn de bann rar pei dan Lafrik ki finn lans 5G. Nou enn de bann rar pei ki ena enn kouvertir de fib a 100% dan lepei. Moris, li klase premie an Afrik an sibersekirite. Nou klase 45em mondial dan linovasion. Donk, tousala, kan nou met ansam, li fer le sekter vinn enn sekter tre interesan, me sirtou ki nou fini ena le backbone, kouma nou apel li, pou ki nou kapav kontigne grandi. Zordi, nou ena trwa kab soumarin ki konekte Moris. Lane prosenn, nou pou ena enn katriem ki pou azoute, e sa pou fer de sort ki ena enn konpetision avek bann operater d'internet, e sa, kan ena enn konpetision, nou kone, le pri bann servis, li vinn boukou pli avantaze pou bann klian. Donk, tousala nou pe kontign fer. Nou pe osi met lanfaz lor bann teknolozi emerzan. Nou koz zordi intelizans artifisiel, nou koz IoT, robotics. Nou pe met lanfaz lor plizier sa bann sekter la. E kan nou met tousala lor balans, li mont Moris lor enn kategori interesan, o nivo, e plizier bann pei d'Afrik sirtou, zot get nou kom enn referans dan larezion. Ki manke zisteman pou ki Moris, lakrwasans ariv a de sif? Ki manke? Eski nou bizin, lor ki sekter nou bizin ameliore, lor ki segman daktivite nou bizin ameliore pou nou ariv a enn krwasans a de sif? Non, definitivman. Akoz Covid, li normal ki ena boukou sekter ki afekte. Nou pran par exanp sekter lotelri. Si ou pena avion, bann frontier ferme, normal ki sa sekter la, so krwasans, li pa stab. Nou pran enn lot sekter, par exanp, lapes. Avek Covid, be bato res o por, dimoun pa kapav ale, li kre enn debalansman. Par kont, le sekter TIC, se ki lavantaz teknolozi, se ki zordi ou kapav depi ou lakaz fer plizier travay. E sa, kouma finn et posib? Fode ki le gouvernman, fode ki nou ena enn gouvernman vizioner ki finn ena enn ekosistem TIC pou ki nou kapav, zordi, enn dimoun asiz lakaz, pe kapav travay. Kan ou ti konn internet dan ou zenn az, ankor zenn, me dan ou pli zenn az, se ki nou ti pe kapav konekte 500 Mbps alepok. Zordi, ou kapav ena posibilite ena 1 giga lamezon. Donk, tou sa bann avansman ki nou fer dan le sekter, sa permet nou grandi e sa permet le sekter gagn enn krwasans. Biensir, kan ou azout tou bann lezot sekter ansam, be mo sir ki lakrwasans di pei mem pou ogmante, me nou bizin konpran, avek enn sitiasion de Covid, boukou bann zafer finn, alon dir, plizoumwin res an plas ou degringole, me la, nou pe trouve ki plizier bann lezot sekter pe repran, le tourism pe repran. Zordi, nou pou al probableman fini avek 1 milion touris dan le pei. Sa sif la, ti kelke santenn, petet, kelke 2 an de sela. Alor, tigit tigit, bann zafer repran e mo sir ki lekonomi di pei pou redemare. Ou finn koz boukou de, koz osi le kab, enn katriem kab ki pe vini, koz 5G deplwaman. Qu'en est-il du prix ? Eski avek tou sa konpetision la, nou atann ki internet, le pri bese e reaziste? Gete, labaz mem de, pou ki enn klian gagn servis, se bizin konpetision. Si zordi ena enn sel zournal, be tou dimoun pou lir sa zournal la. Ou kapav ena pri ki ou le kan ou vann ou zournal. Me demin ena trwa, kat, sink zournal ki vinn dan le marse. Mo donn enn exanp, hein. Be, si lot la pe donn mwa bon informasion, so pri pli bon, mo pou al kot li. Pareyman, dan ninport ki sekter, e la nou koz sekter TIC, nou koz linternet, plis nou ena bann konektivite. La nou pe ena enn katriem kab soumarin ki pou vini. Ki ve dir ki bann operater, zot plis konekte e zot kapav ofer pli boukou servis. Kan ena enn konpetision ki deroule dan le sekter, definitivman, seki donn pli meyer servis, pli meyer pri, bann klian pou al kot zot. Alor sa pou fer de sort ki le piblik ki sorti gagnan dan tousala, parski loperater ki donn meyer servis, meyer pri, le klian, le piblik pou al anver zot. Me enn kestion, dernie kestion, apre nou al. Enn komanter par rapor a lafer Kistnen, dont bann eleman finn revele resaman. Mo pou fini dir ou aster la mem ki, o debi de sa konferans de pres, e de sa deklarasion la, mo finn dir, anou koz lor sekter azordi. Nou pa pou koz politik, nou pa pou koz andeor sekter. Si ti relie mo sekter, mo kapav reponn ou. Me bann lezot kestion, nou a koze enn lot fwa. Si mo pa ti dir ou sa, mo ti kapav pran ou kestion, me mo ti fini dir avan koumansman.